Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Ila hadratin nabil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa ila arwahi jami'il awliya wal ulama'il amilin wal qurra'il mukhlisin wal musannifin wal muallifin wa ila jami'i al mufassirin wal muhaddisin wal usulin wal fuqaha wa khususan la ruhi muallifi hadzal kitab al imam Jalaluddin As-Suyuti wal imam Jalaluddin Al-Mahalli wa nafa'ana Allahu bihima wa bi'ulumihima wa a'ada alaina min barakatihima wa anwarihima wa asrarihima fid dini wa dunya wal akhirah. Syai'ul lillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Al-Baqarah 196. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Allah Ta'ala wa atimmul hajja wal umrata lillahi fa in uhsirtum famastaysara minal hadi wa la tahliku ru'usakum hatta yablughal hadiyu mahillah faman kana minkum maridan aw bi adam min ra'si fafidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk fa idza amintum faman tamatta'a bil umrati ilal hajji famastaysara minal hadi faman lam yajid fasiyamu thalathati ayyamin fil hajji wa sab'atin idza raja'tum tilka 'asharatun kamilah dzalika liman lam yakun ahluhu hadiril masjidil haram wattaqullaha wa'lamu annallaha syadidul iqab. Wa atimmu lan nyempurnakno sapa sira al hajja ing ibadah haji wal umrata lan ibadah umrah. Oleh nyempurnakno mau lillahi krana Allah. Maknane adu nekanono sapa sira huma ing haji lan umrah bi hukukihima kelawan pira-pira hake haji lan umrah. Jadi salah satu kekhasan daripada Al-Quran ketika memerintahkan tentang haji dan umrah itu selalu dibarengi dengan kata-kata lillah. Ada wa atimmul hajja wal umrata lillah, ada walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Artinya betapa Allah menekankan di dalam ibadah haji itu penekanan untuk keikhlasan karena Allah.
sholat saja tidak ada yang aqimus sholat wa atuz zakah, misalkan yang ada kata-kata lillah itu. Ada yang mengatakan kenapa kok begitu, karena ternyata dalam tradisi yang kita hadapi, orang ibadah haji ini kan sangat rawan akan terjadinya ketidakikhlasan, ketidakkarnaan Allah ya. Bayangkan orang kalau sholat, orang nggak pernah sholat berpuluh-puluh tahun, tiba-tiba sholat, nggak pernah ada pengajian pemberangkatan sholat pertama ke masjid. Tapi ibadah haji ini mau berangkat ya ada syukuran berangkat, ada walimatus safar, nanti berangkat yang nganter, orang yang haji 2, yang nganter itu 3 bis gitu. Nanti terus pulang begitu juga, pada nilai ke rumah cerita meneh sing haji. Jadi maka ditekankan selalu lillah, lillah dan lillah. Makanya ada dawuh yang mengatakan tiap satu musim itu dalam kitab Nuzhatul Majalis dijelaskan setiap satu musim orang haji yang beratus-ratus ribu itu paling-paling misalnya yang haji itu ada 600.000, yang diterima itu cuma hajinya 6 orang. Ya karena apa? Karena memang ibadah haji ini kadang-kadang ya mengandung unsur-unsur yang menimbulkan ibadah itu tidak murni lillahi ta'ala. Ada kitab yang mengatakan orang haji itu ada macam-macam modelnya. Ada yang ke sana itu tujuannya berdagang. Wah, aku nek neng kono dodolan rokok, wah laris sih. Laris neng kono rokok larang, titip-titip no wong sak blok, sak bos neng kono buka didol dagangan. Ana sing niate haji niku mung plesir ya, men weruh Mekah, men weruh. Saya ngalami betul melihat ada dulu ketika haji ada seorang perempuan tuh marah-marah begitu nyampe itu tetangga. Jadi ini hotel, situ ada hotel dekatnya itu rame, itu ada apa ini? Seorang ibu-ibu dari luar Jawa itu marah-marah karena melihat hotelnya itu menurut dia tidak sesuai ekspektasinya, tidak sesuai harapannya. Marah-marah ngomong itu sambil bilang, saya itu sudah ke Eropa, sudah ke Amerika, hotel tuh tidak pernah dapat sejelek ini. Ini saya ke Mekah malah dapatnya kayak gini, saya mau pulang aja. Mau pulang ngotot minta dipulangkan tuh. Masya Allah. Dikasih tahu sama ketua kloternya tuh, Bu, di sini itu kita itu niatnya beribadah untuk penginapan ya. Ini sudah baik lah untuk tidur, untuk tempat kita istirahat. Itu apa ini, itu. Jadi tampaknya dia menganggap perjalanan haji itu seperti perjalanan wisata ke Eropa, ke Amerika ya, dan sebagainya itu. Ada yang jadi ada yang memang murni beribadah. Kalau niatnya yang ikhlas ya dapat jauh ya, alhamdulillah, ganjaranku berarti akeh
mlakune ning masjid wis 3 kilo. Ya, dapat dekat ya alhamdulillah, berarti bisa cepet-cepet. Kalau apa namanya tidak pernah ketinggalan jamaah di masjid. Fa in ukhsirtum mongko lamun dicegah sapa sira, muni'tum tegese dicegah sapa sira an itmamihima saking nyampurnaake haji lan umroh. Jadi kalau secara tafsir ahkam atau tafsir ayat hukum, ketika menafsirkan wa atimul hajja wal umrata lillah, itu para ulama berbeda-beda pendapat di dalam menafsirkan hukum haji dan umroh. Kalau Imam Syafi'i, mazhab Syafi'i mengatakan ini ayat menunjukkan bahwa haji dan umroh itu 2 ibadah yang wajib ain dilakukan oleh setiap muslim yang mampu. Yang mampu itu wajib. Tapi Imam Malik mengatakan bahwa haji dan umroh itu adalah dengan kata-kata wa atimmu, dengan kata-kata wa atimmu, sempurnakan, itu berarti kalau sempurnakan itu menunjukkan hukum sunnah saja. Karena apa? Karena tidak ada yang perintah untuk menyempurnakan kecuali dia kalau dia sudah berada di sana. Kalau dia belum berada di sana berarti kan tidak wajib ke sana dulu. Ya kalau pas ke sana kok mau haji mau umroh maka sempurnakan. Ya. Jadi tetapi madhab yang lebih kuat ya mengatakan bahwa haji dan umroh itu dua-duanya kewajiban ainiyah bagi yang mampu, bagi yang mampu. Mampu itu apa? Istito'ah. Istito'ah itu apa? Nah, sekarang definisi istito'ah itu, kalau dulu Nabi mendefinisikan al-istito'ah itu artinya apa namanya? Az-zadu war-rahilah, yaitu memiliki sangu dan rohilah, punya kendaraan untuk bisa menuju ke sana. Nah sekarang timbul pertanyaan nih, sekarang banyak orang mampu membayar Pak, meskipun bayarannya 40 juta, ngantrinya sekarang 30 tahunan. Itu termasuk dalam istito'ah apa tidak? Ya kalau ternyata di sana ada pembatasan oleh pemerintah Saudi dan ternyata kita harus menunda pemberangkatan gara-gara adanya pembatasan itu, berarti ketika kita belum mendapatkan gilirannya, istito'ah kita itu masih belum didapatkan. Nah, pokoknya yang penting wis daftar sih, ya, wis daftar lah nek duit perang-perang atus juta, perang-perang miliar daftar wae ora, niku berarti sudah malah paling daftar koyo mangkate lho. Tapi kan yang namanya membuktikan bahwa kita itu punya niat itu adalah kita mendaftarnya itu, ya, kita mendaftar dene engko ora berangkat krono ada pembatasan itu, itu nanti bisa untuk alasan di hadapan Allah kan gitu. Kok ora kaji, loh, tapi kalau pun daftar, lah ini buktinya rekeningnya kalau rekening haji. Nah, Gusti Allah Maha tahu lah, ya toh. Kalau pun daftar Gusti lah terus ora mangkat, lah memang gilirannya dereng, kalau pun jenengan pundut lah pripun, ya toh. Ada. Kalau
Kula daftar umur 40 tahun, kula daftar umur 50 tahun lah, giliran kula niku 30 tahun. Lah ternyata kula umur jane 80 kula mangkat lah, 75 kula pun panjenengan pundhut lah, berarti kula pun mboten. Oh iya setengah pura kalau. Itu wa atimul hajja wal umrata lillah. Fa in ukhsirtum fama mongko wajib apa barang istaisara kang gampang apa ma tayassara kang gampang apa ma minal hadi saking atur-atur, tegese atur-atur niku sembelian berupa kambing yang diberikan kepada orang-orang miskin. Alaikum ing atase sira kabeh wa huwa utai hadiyun iku syatun wedhus siji. Wala tahlikulan aja nyukur sapa sira ruusakum ing pira-pira rambut sirahira. Aila tatahallalu. Iki lame kok siji tok kudune loro. Mun sampean loro. Hah? Dua to, kudune ben bener loro. La tatahallalu aja padha tahallul sapa sira. Tahallul itu artinya melepaskan pakaian ihram. Hatta yablugha sehingga tumeka apa al hadiyu atur-atur al madhkuru kang wis den tutur mahillahu enggon halal nyembelih al hadiyu. Mahillahu enggon halale nyembelih al hadiyu. Haitsu yahillu ing dalem nggon halal apa dzabahuhu nyembelih al hadiyu. Wa huwa utai mahillah, wa huwa utai mahillah iku makanul ihsari panggonan kacegah saking ihram. Saking ihram haji atau ihram umroh. Indas Syafi'i ing dalem pendapate Imam Syafi'i. Fayudbahu mongko disembelih apa al hadiyu fihi ing dalem makan al ihsar biniyatit tahalluli kelawan niat ucul saking haji utawa ihram haji lan umroh. Wa yufarraqu lan didum-dumake apa al hadiyu ala masakinihi ing atase pira-pira wong miskine napa niku makanul ihsar ya. Wa yuhallaku wa yuhalliku lan nyukur sapa muhrim tegese wong kang ihram. Jadi nyukur itu ada dua, ada tahlik ya, ada taksir ya. Ada muhallikin ru'usahum wa muqassirin. Muhallikin bedanya napa? Kalau halak itu biasanya nyukur gundul itu jenenge halak ya. Dikerok pakai apa namanya itu? Itu loh. Cukur habis itu namanya halak. Kalau muqassirin itu cuma motong sedikit. Jadi boleh apa namanya tahallul itu boleh gundul, boleh sekedar taksir, artinya motong sedikit saja. Ya. Wong wedok kan ora mungkin apa jenenge ketoke ora ana aku ndelok wong wedok tahallul gundul kita ora. Paling motong rambutnya sedikit. Itu namanya taksir. Muqassirin, kalau yang gundul namanya muhalliqin ya. Wa bihi lan kelawan wa yuhalliku lan nyukur sapa muhrim ing sirahe muhrim. Wa bihi lan kelawan fayudbahu fihi, wa bihi lan kelawan fayudbahu fihi artinya kelawan nyembelih al hadiyu mau
yahsulu kasil apa at-tahallulu tahallul. Jadi maksudnya begini, ini ceritane dulu Kanjeng Nabi ketika mau umroh ya, sudah sampai di mana, sampai di Hudaybiyah ya, sampai di Hudaybiyah dicegat sama orang-orang kafir Mekah, tidak boleh masuk. Padahal Nabi dan para sahabat sudah berniat ihram ya, sudah ihram untuk umroh saat itu. Ketika sudah niat tapi ternyata dicegat di Hudaybiyah itu tidak boleh masuk. Kalau masuk ya akan diserang oleh orang kafir. Maka terjadilah perjanjian Hudaybiyah itu. Lah terus gimana ini yang sudah ihram ini? Maka kemudian semua orang yang sudah berpakaian ihram, dia tidak melanjutkan ibadah haji atau umrohnya itu dengan cara membayar atau menyembelih al-hadyu, menyembelih satu ekor kambing dengan niat untuk tahallul. Itu gampangannya, itu bagian dari kafaratnya orang yang membatalkan tahallul sebelum dia membatalkan ihram sebelum dia menjalankan menjalankan ibadah haji atau umroh. Nah kemudian pada nyembelih kambing satu-satu itu dibagi ke orang-orang miskin di sekitar situ, baru kemudian nyukur rambut, terus bisa berganti pakaian dari pakaian ihram menjadi pakaian biasa. Jadi pernah Kanjeng Nabi itu mau haji nggak jadi, mau haji atau umroh itu ya di Hudaybiyah itu karena dihalang-halangi oleh orang kafir. Lah sekarang bisa jadi misalkan orang sudah nyampe di Jeddah ya, orang penerbangan, kalau orang Indonesia yang berhati-hati, kalau biasanya gelombang kedua itu kan, kalau gelombang pertama biasanya ke Madinah dulu, itu ndak ada masalah. Kalau ke Madinah dulu, turun sampai Madinah tanpa pakai ihram ndak apa-apa. Nanti ihramnya itu ketika sudah berangkat dari Madinah sampai di namanya Bir Ali, atau aslinya itu Bi'ru Ali ya, orang menyebut Bir Ali. Itu orang Jawa yang suka guyonan tuh, wah ternyata Sayyidina Ali punya bir di sini. Wah kita nanti pulang ya mabuk semuanya ya kan. Maksudnya Bir Ali itu aslinya Bi'ru Ali, di situ ada sumurnya Sayyidina Ali yang sekarang terkenal menjadi tempat untuk ihram orang haji yang berangkat dari Madinah. Lah kalau yang gelombang kedua itu biasanya langsung menuju Mekah, maka biasanya kalau yang ikhtiyat itu berangkat dari Solo sudah pakaian ihram, nanti di atas pesawat ya, di atas pesawat kira-kira di atas kota Yalamlam 10 atau 15 menit sebelum melewati Yalamlam sudah dikasih tahu 10 menit lagi kita akan melewati kota Yalamlam. Maka sebagian orang lalu niat ihram di atas pesawat. Jadi kalau haji itu nanti lihat gelombang pertama atau gelombang kedua. Nah, kalau niat ihram di sana berarti dia nanti sampai Jeddah dia posisi sudah ihram. Tapi ada juga yang yang pendapatnya ulama-ulama Mekah yang mengatakan bahwa orang yang naik pesawat bisa niat ihramnya dari bandara Jeddah. Biasanya orang-orang Indonesia lebih berhati-hati.
Nah, umpama begitu sampai Jeddah terjadi huru-hara, ya naudzubillah, ya misalkan terjadi tiba-tiba saja perang Saudi itu, lalu orang tidak bisa menuju ke Mekah, ya, padahal dia sudah ihram, maka untuk bertahalul berarti dia termasuk mengalami apa yang disebut fa'in ukhsirtum itu tadi, ihsor. Maka sebelum tahallul dia harus membayar hadyun atau menyembelih seekor kambing untuk kafarat tahallul sebelum melaksanakan ibadah haji atau umroh. Itu namanya ihsor. Sudah ihram tapi belum tapi terhalang. Haji nek dipelajari teori angel, tapi nek praktek gampang. Sampeyan ora usah mikir. Duh, kita kok angel men ya haji. Gampang. Ora angger wis teko mangsane niku gampang. Biyen aku zaman cilik ya ngaji ngono, rumangsaku haji ngono ranggane ngene apa ora bingung ya wong-wong kowe. Ternyata ya kalau kita udah lakukan ya kita pelajari lagi, kalau mau berangkat belajar fikih haji lagi, begitu kita melaksanakan sekali ya sudah hafal ya rangkaiannya, mana rukun, mana wajib, mana sunnah, kita sudah hafal semua langsung ketika sudah praktek. Apalagi sudah ikut manasik ya, latihannya manasik itu penting. Sama nanti kalau daftar haji jangan meremehkan manasik. Manasik itu penting untuk memberi bekal praktikum. Cara cah kuliah ini kok ada praktikum, teori ada praktikumnya. Nah, praktikum itu nanti yang memberi gambaran untuk orang bisa melaksanakan dengan sempurna. Bismillahirrahmanirrahim. Faman mongko te sapane wong ku kana ana sapa man mingkum saking sira kabeh ana iku maridon wong kang lara au bihi utawa iku tetep ing daleman adzan utawi penyakit min roksihi ing saking sirahe man. Contone kakum malin kaya tumo. Ana wong tumone ora karuan akeh kan guatel ngono kae. Wong wedok tumonen akeh. Kajian kudu terus menutup aurat ya. Utawa wong lanang juga wasudain lan napa niku mumet. Wong niku ngelu terus ya. Terus fahallaka mongko nyukur sapa man. Nyukur niku maksudnya ketika disebut nyukur, nyukut rambut sirah ya, fil ikhrami ing dalam nalikane ikhram, fa fidyatul mongko wajib apa bayar fidyah alaihi ngatasi man min siyamin rupane poso li salasati ayamin ing dalam zaman 3 dina au sedaqatin utawa sedekah bi salasati asu'in kelawan 3 pira-pira sok min ghalibi kutil baladi saking kaprae makanan pokoke negara ala sittati masakina ing atase 6 pira-pira wong miskin au nusukin utawa kurban aidzab hisatin tegese nyembelih wedhus wa au utai lafal au iku litakhyiri krana paedah milih wa ulhiqa lan dipadhaake bihi kelawan mangkana mingkum maridon wa ulhiqa lan dipadhaake bihi kelawan mangkana mingkum maridon sapa sing dipadhake man wong halaka kang nyukur sapa man li ghairi udrin kelawan tanpa udzur li annau krana stemene man halaka li ghairi udrin
iku aula luweh utama bil kafarati kelawan bayar kafarat. Wa kadzalan kaya mengkono-mengkono man utawi wong istamta'a kang ngalap enak-enak sapa man bi ghairil halaki kelawan tanpa nyukur, ora nyukur rambut tapi katibi kaya dene nganggo wangen-wangen. Terus walabsi lan nganggo pakaian napa selain pakaian ihram ya, waduhni lan menyaan rambut li udhrin krana udhur au ghairihi utawa liyane udhur. Maksudnya gini, ini ayat ini membicarakan mengenai kondisi ada orang harusnya ketika umroh atau ketika haji masih berpakaian ihram kan ora oleh cukur, ora oleh napa niku nganggo wangi-wangi. Lah ternyata ada orang yang dia itu mungkin kepalanya pening terus gara-gara rambutnya gondrong. Terus wah ini cukur wae, kena ora cukur ora mari mumete iki. Ya, maka dia kemudian cukur ya, maka wajib membayar fidyah atau kafarat berupa memberi makan kepada 6 orang miskin, atau kalau tidak ya menyembelih wedhus 1 sebagai kafaratnya, atau puasa 3 hari. Jadi sekali nyukur 1 kali itu puasanya 3 hari. Engko melanggar apa mana poso 3 dina, pokoke wong kaji kok poso berarti bayar kafarat deh. Kaji poso berat ya toh, berat ya. Utawa ora bayar kafarat tapi medit ya, sakjane iso nyembelih wedhus tapi wah poso wae ngirit. Nah itu wis. Lah iku napa boleh kalau ada udzur. Lah kalau orang tidak udzur terus nyukur rambut bagaimana? Kalau orang tidak udzur apalagi ya, pasti wajib membayar kafarat itu ya. Misalkan apa namanya lagi umroh kok terus, makanya hati-hati nek lagi ihram siji aja nyedak toko penjual minyak wangi kok lali sama terus jajal mbok nggone pakaian ihram padahal sampean durung tahallul. Oh, bayar wedhus kowe nganggo minyak wangi nyembelih wedhus eman-eman to. Atau ihram belum selesai, belum tahallul kok wis salin nganggo celana necis mlaku-mlaku lho. Lah mau tahallul durung ya, Pak. Aduh. Sembayar golek wedhus, tuku wedhus, nyembelih wedhus meneh. Entek mungkalane dikaji itu kalau mau berangkat haji dipelajari ilmune pelanggaran haji itu aja sampai sangune entek nggo bayar kafarat. Ya, ora iso jajan meneh-meneh denda saking bodhone ora. Lha iku ngerti ora ngerti niku padha. Jadi misale sampean maune ora ngerti terus ihram niku durunge mlebu masjid mampir toko napa minyak wangi men wangi. Lho kancane weruh lho. Sama malah mampir toko minyak wangi. Lho aku ora ngerti nek iki ora oleh. Ya tetep ya. Saiki tak gawe ngerti. Sampeyan kudu bayar napa kafarat. Ya. Mulane manganggo wangi-wangi biasanya itu wis pakai ihram tapi durung niat. Itu lho. Oh, ini ana ilmune nggih. Ihrame dienggo sik, tapi aja niat apa niku aja niat ihram. Beda nggih nganggo pakaian ihram karo niat ihram. Nganggo pakaiane wis dienggo tambahan wis
apa niku rambut terus dimenyaki, wis rapi necis, baru bareng tekan gini mikot, namanya mikot makani atau tempat untuk sampai niat ihram. Baru niat ihram tuh ndak apa-apa ya, tapi kalau sudah niat ihram, waduh lali durung menyakan, ora iso sama tak batalno iki sing mau ihram mau, sampean batalno iku kudu nyembelih wedhus. Ya. Untuk sampean maksud alah sithik wae, sithik akeh padha nyembelih wedhus. Wong haji niku apa jenenge, kabeh wong ya keringetan, kabeh wong ora ana wong ngurus bau badan. Itu saya kok ya, apa namanya, melihat keunikan haji itu. Orang dulu ketika belum ada Covid, tawaf itu berdesak-desakan, panas ngeringet kabeh, surak masalah, nikmat saja itu, apa enggak terpikir, karena kita konsentrasinya benar-benar ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang kalau sudah di seputar Ka'bah itu sahawane niku ya kudu ya terharu tuh, malah begitu masuk niku roh Ka'bah niku mesti kebanyakan orang itu langsung meneteskan air mata, rasanya terharu. Dulu ada intelektual muslim, ini cerita siapa itu, temennya Cak Nur itu, Nurholis Majid, saya lupa namanya. Itu katanya, saya heran orang haji itu kenapa kesana kok katanya pada menangis ketika melihat Ka'bah, itu ngapain itu. Begitu dia haji guguk nangis ora mari-mari jarene, diguyu wong-wong. Wah, tibake gembeng. Ning kono ora ana wong ora gembeng. Wong sangar-sangare ning kono do nangis. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Fa idza amintum mongko nalikane ngrasa aman sapa sira al aduwa ing musuh bi anda kelawan yen toh lunga sapa al adu, aulam yakun utawa ora ana sapa al-adu, ora maujud sapa al-adu. Faman mongko te sapane wong tamat ta'a kang ngalap seneng sapa man, istamta'a tegese ngalap seneng sapa man bil umrati kelawan umrah, ai bisa babi faraghi tegese kelawan sebabe rampunge napa niku rampunge man minha saking umrah, bimahdhuratil ihrami kelawan pira-pira perkara kang dilarang sebab ihram, ilal haji sampai tekane haji. Niki dalile haji tamatuk niki, faman tamatta bil umrati ilal haji, ilal ihrami marang ihram bi kelawan haji, bi an yakuna kelawan yen toh ana sapa man ana iku ahrama ihram sapa man biha kelawan umrah fi asyhurihi ing dalem pira-pira bulan haji. Famastaisara fama mongko wajib apa barang, istaisara kang gampang apa ma, tayassara tegese kang gampang apa ma, minal hadi saking atur-atur alaihi ngatasi man. Wa huwa itaima iku satun rupane wedhus siji, yadbahu kang nyembelih sapa manha ing syat ba'dal ikhrami ing dalam sause ihram bihi kelawan haji. Wal afdalu tawi afdal iku yauman nahri ing dalam dina nahar. Niki napa dalile wong apa jenenge niku haji napa tamattu. Haji tamattu itu melaksanakan umroh dulu pada bulan-bulan haji, lalu dia kemudian tahallul.
Setelah tahallul ya biasa makan pakai wangen-wangen, pakai baju biasa sampai nanti nunggu waktu haji ya, sampai ikhram haji. Itu namanya tamattu. Tamattu itu artinya ngalap enak-enak. Kebanyakan orang Indonesia niku hajinya tamattu. Tamattu niku kepenak banget ya. Teko Mekah langsung umroh ya. Umroh itu paling 2 jam 3 jam selesai. Setelah itu tahallul, terus pakaian biasa. Nah, yo hidup seperti biasa ini. Orang di sana yang suami istri ya boleh melakukan hubungan suami istri ya, lalu kemudian boleh pakai wangen-wangen macem-macem. Baru nanti pada saat tanggal 8 Dzulhijjah itu mulai berangkat ke Arafah, sudah niat ikhram haji. Nah itu namanya haji tamattu lah. Karena dia haji tamattu, maka dia wajib membayar fidyah atau membayar atau menyembelih seekor kambing. Niku kalau tidak dia boleh puasa 10 hari ya. Berat menang. Biasanya ya udah nyembelih wedhus. Sing seneng poso biasanya mahasiswa, kayak mahasiswa saka Mesir, saka Libya niku poso ning kono 3 dina, engko sing 7 dina ketika dia sudah pulang. Lumayan wedhus siji regane 500 real kan. 500 real kan lumayan, 500 ping 4.000 2 juta. Faman mongko te sapane wong lam yajid kang ora nemu sapa man al hadiah ing atur-atur li faktihi krana sepine al hadiah, ora ana wedhus babar blas malah kentekan wedhuse do kena penyakit apa wingi kae kuku dan mulut misalnya, sehingga tidak boleh ada kambing di situ, tidak boleh ada unta. Au faqdi thamani utawa kelangan utawa sepine regane wedhus, artinya orang duwe duit, wedhuse ana tapi nggo tuku ora ana. Fasiyam salasati ayamin mongko wajib apa poso 3 dina. Ai fa alaihi tegese wajib ing atase man siyamu salasati ayamin utawa poso 3 pira-pira dina fil haji ing dalem haji ay fil halil ikhrami tegese ing dalem tingkai ikhram bihi kelawan haji fayajibu mongko wajib hina idzin ing dalem mengkono halal ikhram apa ayah rumayan to ikhram sapa man qabla sabi ing dalem sedurunge tanggal 7 mingdil hijjati saking wulan Dzulhijjah. Wal afdalu ta kang luwih utama iku qabla sadisi ing dalem sedurunge wal afdalu ta kang luwih utama iku qabla sadisi ikhram ing dalem sedurunge tanggal 6 Dzulhijjah likarohati saumi yaumi arafata krana mekruhe poso dina Arafah. Makruh poso Arafah niku bagi orang yang haji. Kalau kita yang di sini itu disunahkan malah. Tapi orang haji itu yaumu Arafah malah poso niku hukume makruh ya. Walaya juzulan ora wenang apa saumuha posone salah satu ayamat tasyriki ing dalem dina tasyrik ala asakhi qaulai syafi'i ing atase luwih sahihe qaul lorone Imam Syafi'i. Ala asakhi
qaulai Syafi'i. Qaulai itu asal kata qaulaini, tapi karena posisi dia sebagai mudhaf maka nunnya dihilangkan. Ala as-sahih qaulai Syafi'i ing atase luweh sahihe qaul lorone mazhab Syafi'i. Jadi bagi orang yang tadi yang haji tamattu itu puasanya pada saat fil haji, ketika dia ihram, ya, ketika dia ihram haji. Ya, kapan itu? Ya, maka berarti kalau dia haji tamattu lalu dia tidak membayar kafarat dengan menyembelih kambing, dengan puasa, karena harus puasa 3 hari fi ayyamil haji, ya, fil hajj niku maknanya fi halil ihram, ya, tafsirnya di sini. Maka berarti dia harus ihram paling enggak tanggal 7 Dzulhijjah, 7, 8, 9 lah. Karena tanggal 9 ini adalah Yaumu Arafah yang menurut madhab Syafi'i itu adalah hukumnya makruh, maka sebaiknya dia ihram dari tanggal 6, berarti 6, 7, 8, ya, itu puasanya itulah. Nanti tanggal 9 dia sudah tidak puasa. Tapi ada yang mengatakan bahwa fil haji itu tegese pokoknya poso nalikane sampean isih ning kono. Berarti begitu sampean umroh, ya, begitu sampean umroh selesai sambil menunggu haji itu puasa dulu, ya, puasa 3 dino. Ada yang berpendapat seperti itu. Tapi di sini Imam As-Suyuti mengatakan yang dimaksud fil haji ay fi ayyamil ihram, yaitu ihram haji, ya. Nah, lebih berhati-hati yang mengikuti yang ini karena ini kan kafarat itu gampangannya itu koyok mulu hukuman, ya, hukuman itu kan ya pada saat dia melaksanakan ibadah haji, karena kemarin dia sudah tamattu enak-enak, maka sekarang haji harus lebih ihram harus lebih rekoso, ya. Paling enak nyembelih wedhus niku. Gampang wis nyembelih wedhus. Wa sab'atin lan wajib apa poso 7 dina idza raja'tum ing dalem nalikane bali sapa sira ila watanikum marang tanah kelahiranira. Makkata ya tanah Mekah au ghairiha utawa liyane Mekah. Nek sama lumai Mekah ya bar haji langsung poso iso. Nek sampean wong Indonesia bar haji ora kena langsung poso sing 7 dina, kudu wis tekan ngomah. Maka ada yang mengatakan kalau di perjalanan sudah puasa biar cepet. Ada yang enggak boleh, karena idza raja'tum itu maknanya nek kowe wis mulih ning gone tanah airmu. Wakila lan didawake idza faragtum ing dalem nalikane rampung sapa sira min a'malil haji saking pira-pira amalane haji. Wa fihi lan iku tetep ing dalem lafal idza raja'tum iltifatun utawi gaya bahasa iltifat anil ghaibati saking wakek ghaib. Di depan itu semuanya itu man itu man yang menunjukkan orang ganti ketiga, tapi di sini kemudian dibalik menjadi idza raja'tum, tidak menjadi idza raja'u. Tilka asyaratun, tilka utawi kumpulane 3 lan 7 mau iku asyaratun 10 kamilatun kang sempurna, jumlatun iku jumlah takkid, jumlatu takkidin utawi lafal tilka asyaratun kamilah iku jumlah sing nguatake 5 marang lafal
qablaha kang ing dalem sedurunge jumlah. Fasyamu salasati ayyamin fil haji wa sab'atin idza raja'tum, itu wis jelas. Nah ini wis 10 dina, tapi dikuatkan oleh Allah tilka asyaratun kamilah. Untuk apa? Menguatkan bahwa 10 itu ndak boleh dikurangi ya. Neng kono telu, neng omah 7 ya. Zalika ta mengkono hukum al hukmu tegese mengkono hukum al madzkuru kang wis den tutur min wujubil hadi, nyatane saking wajibe mbayar atur-atur awis siyami utawa poso alaman ing atase wong tamatta kang ngalap bungah-bungah atau haji tamatuk sapa man iku liman kedue wong lam yakun kang ora ana sapa ahluhu keluargane man ora ana iku hadiril masjidil harami, pira-pira wong kang hadir ana ing dalem tanah haram. Bi alam yakunu kelawan yen ta ora ana sapa ahluhu iku ala duna marhalataini ing ngatasé pelakon kurang saking rong marhalah minal harami saking tanah haram. Inda Syafi'i mungguh mazhab Imam Syafi'i. Fa ing kana mongkon lamun ana sapa ahluhu faladama, maksudnya nek ahluhu itu berada duna marhalata ini faladama mongko ora ana dam denda iku maujud alaihi ngatasé man wala siyamalan ora ana poso iku maujud wa in tamatta'a senajan tamatuk sapa man. Nek wong Mekah dhewe tamatuk ya ora apa-apa, tidak terkena apa namanya dam itu tadi wong, karena dia orang situ kok. Pokoknya jarak keluarganya atau rumahnya itu kurang dari 2 marhalah, maka ketika dia melakukan tamattu itu tidak wajib membayar dam, karena dia orang situ ya. Memang dia tamattu berangkatnya dari situ ya, kemudian dia ikhram dia kemudian tahallul terus berangkat haji lagi dari situ ya, karena itu rumahnya dia di situ, bagaimana ya, maka tidak terkena dam. Wa fi dzikril ahli lan iku tetep ing dalem nyebut utawa nutur lafal al ahli keluarga isyarun utawi aweh weruh bistiratil istitoni kelawan syarate manggon utawa omah-omah. Maksudnya wong niku wis istiton mustautin teng mriku. Tapi kalau orang baru tinggal sebentar ya ndak nggih. Falau aqama mongko lamun mukim sapa man qabla asyuril haji dalam sadurunge pira-pira wulan haji walam yastautin lan durung omah-omah sapa man, durung mustautin wa tamatta'alan haji tamatuk sapa man fa'alai mongko iku wajib ing atase man zalika utahe mengkono-mengkono alihadyu utawa siam niku wau. Wong anyar wong Madura lagi teko niku sebelum bulan haji, wah teko rono. Dia belum mustautin namanya. Kok haji berangkat dari situ, maka dia harus tetap membayar apa namanya dam ya. Tapi sekarang tidak bisa. Orang Mekah sendiri, orang Saudi sendiri itu kalau haji sekarang ya daftar, bayar mereka itu, bayar. Jadi ada pendaftaran dan pembatasan ya, orang Saudi sendiri itu. Nggak tahu bayarnya berapa itu, sekitar 40 juta juga atau berapa itu. Jadi wong Mekah dhewe niku haji wong Arab Saudi haji itu bayar, harus dapat tanda juga. Kalau ndak ada itunya pemeriksaan masuk Arafah ndak bisa.
Lha nek ora didaftar ngono ya padha wae penuh napa niku Mekah napa Arafah niku tidak muat ya. Aja mbok enak ya wong Mekah saka kaji terus ora iso, saiki kudu daftar. Jadi kaya sampean wong Indonesia, wong Magelang arep mlebu Borobudur membayar. Orang bayar ya ora iso mlebu ya. Lah maksudnya saya tidak menyamakan Mekah dengan Borobudur, maksudnya itu ngono kuwi aturane, apa sapa mlebu napa wilayah haji ya bayar ya. Wa huwa utawi fa'alaihi dzalika iku ahadu wajhaini salah sijine wajah loro inda Syafi'i mungguh utawa ing dalem madhab Syafi'i. Wasani utawi wajah kang kaping pindho iku la, maksude fala alaihi, berarti ora bayar apa niku jenenge nek ana wong wis manggon ning gone daerah kurang dari 2 marhalah dari tempat-tempat melaksanakan ibadah haji, maka dia tidak kena fidyah atau tidak kena dam. Alaiha yang atase umroh wal ahlu tawi keluarga iku kinayatun napa kinayah utawa sindiran anin nafsi saking awak dhewene muhrim wong sing ihram wa ulhiqalan dipadhakake bil mutamatti kelawan wong kang haji tamattu fima ing dalem barang dukira kang wis den tutur apa ma bisunnati kelawan dalil hadis, bisunnati kelawan dalil hadis, bisunnati kelawan dalil hadis sapa sing dipadhake al-qarinu wong kang haji kiron, bukan kirun nggih, haji kiron bukan haji kirun. Wa utai al-qarin iku man wong ahrama kang ihram sapa man bil umrati kelawan umrah wal haji lan haji ma'an hale bebarengan. Haji kiron juga sama kafarotnya. Auyud khilu tong nglebokake sapa man al hajja ing haji alaiha ing atase umrah qabla tawafing dalam sadurunge tumandang tawaf. Wattaku maksudnya dia itu tadinya itu mau ihram haji tamattu, tapi begitu dia sudah mau tawaf langsung wah aku sekalian niat haji saja, berarti menjadi haji napa kiron, maka dia tetap kena napa niku membayar fidyah atau membayar dam itu tadi. Wattaku lan padha takwa sapa sira wedya sapa sira Allah ing Allah bima ing dalem perkara ya muru kang perintah sapa Allah kuming sira kabeh bi kelawan ma wayan halan nyegah sapa Allah kuming sira kabeh anhu saking ma wa alamulan padha ngerti sapa sira anallaha ing stune Allah iku syadidul iqabi zat kang banget siksane liman gede wong khalafa kang napa jenenge itu berbedani nulayani sapa man hu ing Allah. Al hajju asyhurum ma'lumat wallahu a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.